Ai Taata, omu ibara lya Yesu, tukusiima habw'amaani gaawe amaingi. Nitukusiima habwokuba niiwe Ruhanga wenka. Oli haiguru y'abaruhanga abandi boona abakweyeta ngu baruhanga. Oli haiguru y'abarubaale, Omuhangi w'iguru n'ensi. Busaho orukwingana Taata omu ibara lya Yesu. Busaho ali nka iwe omu nsi, busaho orukwingana. Kuruga ensi n'ehangwa, n'okuruga ensi etakahangirwe, Okaba oli Ruhanga, onyumizibwege ebiro n'ebiro, iwe atagira bugarukiro, iwe atagira butandikiro, osemeriire Mukama. Niiwe Alfa na Omega, niiwe ntandiko kandi niiwe omalirra. Omuli iwe nuho ebintu byona bikwatira, omuli iwe Kristo nuho ebintu byona bikwatira. Haleluya, onyumizibwe Mukama w'abakama, onyumizibwe Taata omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, twizire omu ibara eri ery'amaani, ibara erya Yesu Kristo, kusaba ebintu byona ebibaire bitulemeseze. Mukama Taata, omu ibara lya Yesu, twizire omu ibara lya Yesu, ibara erikukira amabara goona, kwangira ebintu byona ebibaire nibiremesa esaara zaitu kurabamu, ebintu eby'emisingi y'eka y'owaitu, ebibaire bitangira esaara zaitu kurabamu. Ekiro kyati ibara eri ery'amaani, ibara lya Yesu, Ndibisingura omu ibara lya Yesu, ndibisingura omu ibara lya Yesu, ndibisingura omu ibara lya Yesu. Mukama ntusaba esadaaka zona ezakozerwe omu musingi gw'eka y'owaitu, esadaaka zona ez'ebisoro, ez'ebinyonyi, ez'enkoko, ezakozerwe abaisenkuru baitu, ezakozerwe abazaire baitu, ezakozerwe abanyabuzaale baitu. Ekiro kyati ibara eri ery'amaani, ibara lya Yesu, ndizimaramu. Ndizimaramu sadaaka ezi, ndizimaramu sadaaka ezi omu ibara lya Yesu. Ibara erya Yesu ndimaramu amaani aga sadaaka ezakozerwe omu misingi y'eka y'owaitu. Ibara eri erya Yesu ndimaraho amaani aga sadaaka ez'enkoko, sadaaka ez'embuzi, sadaaka ez'ente n'entaama ezakozerwe omu misingi y'eka y'owaitu. Omu ibara lya Yesu nturangirra ibara lya Yesu okukira sadaaka ezi ezakozerwe. Ibara lya Yesu, esagama ya Yesu nekira amaani sadaaka ez'embuzi. Esagama ya Yesu nekira amaani sadaaka ez'entaama. Esagama ya Yesu nekira amaani sadaaka ez'ente. Esagama ya Yesu nekira sadaaka amaani sadaaka ez'embuzi. Esagama ya Yesu nekira amaani sadaaka zona ezakozerwe. Esagama ya Yesu egi nesingura byona ebibaire nibitulemesa omu ibara lya Yesu. Ebibi byona ebyakozerwe omu misingi y'eka y'owaitu, ebibi byona ebyakozerwe abatubandizeeyo, ebibaire nibiremesa esaara zaitu kurabamu, ebibaire nibiremesa Ruhanga kutukorra, ekiro kyati omu ibara lya Yesu ntubisingura habw'amaani ag'esagama ya Yesu. Ebibi ebyakozerwe abaisenkuru itwe, ebibaire nibiretera Sitaani kugenda kutucwera omusango omu maiso ga Ruhanga, kulemesa esaara zaitu kuhurirwa, Ekiro kyati omu ibara lya Yesu ntweta esagama ya Yesu kumaraho sadaaka ezi, kumaraho ebibi ebi, kumaraho emikyeno egi omu ibara lya Yesu. Taata leka amaani g'esagama ya Yesu garubatire omu musingi gw'eka y'owaitu, gamaleho buli mukyeno, gamaleho buli kibi, gamaleho buli kulemesebwa kwona okubaire nkulemesa amaani ga Ruhanga kukora omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Sadaaka ezi ezibaire nizireetera omunyanzigwa kugenda kutucwera omusango mu maiso ga Ruhanga nyamusana n'ekiro ngu nukwo Ruhanga aleme kutukorra ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Sadaaka ezi nizisingurwa esagama ya Yesu. Sadaaka ezi nizisingurwa esagama ya Yesu. Sadaaka ezi nizisingurwa esagama ya Yesu. Mukama w'abakama nitukusiima habw'esagama ya Yesu. Esagama ya Yesu niyo ekukorra mu bwomeezi bwaitu. Amaani ag'esagama esagama endi yoona eyaseeserwe Amaani ago ngasingurwa ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama ntwete esagama ya Yesu. Mukama ntusaba otwoleke kiki ekiremeseze esaara zaitu kulema, kulema kuhulirwa. Kiki ekiremeseze esaara zaitu kulema kuhulirwa? Habwokuba Baibuli negamba ngu iwe tokoragana na bisani, tokoragana n'embandwa. Ekiro kyati Mukama ntusaba obu araaba ali ekibi kyona mu musingi gw'eka y'owaitu ekitulemeseze kukurakurana, Mukama kitwoleke kandi otuganyire kandi otugirre embabazi omu ibara lya Yesu. Mukama obu araaba ali ekibi kyona ekisigaireyo ekikutulemesa kukurakurana, Kitwoleke ekiro kyahati kandi otuganyire kandi otusumurre omu ibara lya Yesu. Mukama omuka y'owaitu, obu araaba aliyo byona ebibaire nibikorwa ebikulemesa kurabamu kwaitu, ekiro kyahati nitusaba otuganyire kandi otugirre embabazi omu ibara lya Yesu. Ekiro kyahati nitwangirra amarogo agakukorra omu maka g'owaitu omu ibara lya Yesu. Obu araaba aliyo ebyoto by'amarogo, nitweta omurro gw'Omwoyo Arukwera kubyokya kubifoora iju omu ibara lya Yesu. Amarogo goona agali omu ka y'owaitu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gugokye gafooke iju omu ibara lya Yesu. Ebyoto eby'amarogo n'abakubicumika, omurro gwa Ruhanga nigubyokya omu ibara lya Yesu. Ebyoto eby'amarogo n'abakubicumika, omurro gwa Ruhanga nigubookya omu ibara lya Yesu. Ebyoto eby'amarogo n'abakubicumika, omurro gwa Ruhanga nigubookya omu ibara lya Yesu. Omurro gwa Ruhanga nigubookya omu ibara lya Yesu. Omurro gwa Ruhanga nigubookya omu ibara lya Yesu. Ai Taata, leka esagama yawe etwogye, leka esagama yawe etusereke, leka esagama yawe etusereke. Amaiso ag'omunyanzigwa tigaturole omu ibara lya Yesu. Amaiso g'abarogo tigaturole omu ibara lya Yesu. Amaiso agaseruliriza ag'ekiirima tigaturole omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu etwetoroze orukomera. Leka esagama ya Yesu etwetoroze orukomera. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gutwetoroze orukomera. Amaani ag'omunyanzigwa tigaturole. Amaani ag'omunyanzigwa tigarole baana baitu. Amaani ag'omunyanzigwa tigarole sente zaitu. Amaani ag'omunyanzigwa tigarole maka gaitu. Amaani ag'omunyanzigwa tigarole obuswere bwaitu. Omu ibara lya Yesu, ekiro kyati Taata, omu ibara lya Yesu, rubata mu maani gaawe, otuhe obusinguzi omu ibara lya Yesu. Rubata mu maani gaawe, otuhe okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Otuheereze kurabamu omu ibara lya Yesu. Ebyali biremere kucweka leka bicweke omu ibara lya Yesu. Ebyali biremere kucweka leka bicweke omu ibara lya Yesu. Esaara zaitu ezibaire zitakuhurirwa, Mukama leka okuhurra kw'esaara kwija nambere oli Mukama. Leka esaara zaitu Mukama ziije omu kutu kwawe ekiro kyahati omu ibara lya Yesu. Habw'amaani ag'esagama ya Yesu tumanyire ngu tukaganyirwa. Taata omu ibara lya Yesu, leka esaara zaitu zihike omu kutu kwawe ekiro kyahati kandi tutunge embabazi zaawe, tutunge okugarukwamu kw'esaara zaitu omu ibara lya Yesu, tutunge obukonyezi bwawe kuruga omu iguru omu ibara lya Yesu, tutunge embabazi zaawe kuruga omu iguru omu ibara lya Yesu. Mukama abakwetaaga kukurakurana, heereza sente, heereza obusinguzi, heereza okurabamu omu ibara lya Yesu. Abakwetaaga kuswerwa, heereza obuswere. Abakwetaaga kuswera, heereza obuswere. Abakwetaaga abaana, Mukama, leeta oruzaaro omu ibara lya Yesu. Leeta oruzaaro habw'amaani ag'esagama ya Yesu, omu ibara lya Yesu. Tuha obusinguzi bwawe ekiro kyati, Mukama w'abakama. Tuha obusinguzi bwawe omu ibara lya Yesu. Niturubatirra amaani goona agabaire ngatulemesa omu ibara lya Yesu. Niturubatirra amaani goona ag'omunyanzigwa agabaire ngatulemesa omu ibara lya Yesu. Niturubatirra amaani goona ag'omunyanzigwa agabaire ngatulemesa kugenda mu maiso omu ibara lya Yesu. Kuruga ekiro kyati, Mukama, nitwija kurora obusinguzi bwawe. Kuruga ekiro kyati, Mukama, nitwija kurora okuganja kwawe. Kuruga ekiro kyati, Mukama, nitwija kurora Omwoyo wawe arukwera nakorra omu bwomeezi bwaitu. Webale Mukama w'abakama habw'embabazi zaawe. Webale ai Yesu habwokuba byona obitukoliire. Nkuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Haleluya.